Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhuna amang doho tamu inang haha anggi pinaribot. Adorak so masuk kita tuzami taon tonani amat tapat dita resort siaturi tu kami adorak soro tu HKBP reforman daon marhata batak do jamita alai ala di seluruh Indonesia di sudi HKBP do di beberapa negara nametrani UIM noengon di baima bahasa Indonesia ibadahna mengikuti permingguan ibadah ni dong atas saha porsiaon na adong di Mentawai di Sumatera Barat masuk siat teluk bayur dei tu arah Mentawai adong onom pulau di si hasil penginjilan ni Huriata HKBP do GKPM Gereja Protestan Kristen Mentawai. Alai huturu summa jamitaku di hata batak atik pe marsapur-sapuran non atiak kamanginang jumulu maju patad dahod diriku ala donggo didok dia kau pasani uputta si zulu-zulu tubuh tinitip sanggar binai kuruhuruan sinukum marga asabinoto partuturan molo namar paribad denggaddo rak marnapuran molo namariboto denggaddo masih pakulingan dohot masih sisean au padita Nixon Sitorus inong natumubuhonau boru pajaitan siatu badai hutana mora nunga marujung ngulu bulan walu nasalpu na hualap inat tapar dijabu dermita boru manulang sian dolok sanggul simatuaku boru purba opak dihami dak danak sada paropuan buha baju tolu bawah dua mahasiswa sada SMA sada lau tu SMP dope di bagasan Tikion. Nuai kami mangula songon padita fungsional di HKBP Jatinegara ro apala di par hebu-hebu ni COVID-10 siai itu Jakarta. Jadi 2 tahun tanggal sada bulan walu do pehami di sebelah Jawaon adorak soi padita AKBP Resort Doktorial Nomensen Sigupar. Jadi BTL duau aka manginang batak tebak langsung jadi dak takas do piau merbahasa Indonesia molotuk songon nama rihi merbatu-batu pian non ba sifata merbahasa Indonesia ba mengatusi mahamu dihami atong horas madihita saluhna barita nauli sian buku nabadiai tersurat di sada Musa bidu sada ayat sada 1-2 dungi muse 26 sahatu 20 alu didok songono disi dimula ni mulana ditopa debata langit dohot tanoon dungi tarulang matanoi gabe alongonan jala hulum di atas lungi dungi mangareak-reak ma todi ni debata di atas ni akka aek di ayat 26 di dok sonon dungi makuling musema debata tolema tatopa masolma tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga tonga langit
dohot akadorbia rodi sadok tanoon nak sudi guluk-guluk akka nama jirir di tanoon. Jadi di topa debatama solmai tumiru rupana ditiruhon debata laho manopa ibana bawa dohok boru-boru nasida di topa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida ninna debatama tu nasida. Marpinopari mahamu asa sopar hamu jala goki hamuma sadok tanoon jala patuduk kamu jala rajai hamu deke akka na di laut dohot pidong akka namar tonga-tonga langit rodi sude binatang akka nama jirir di laut ola di atas tanoon ola ni ido saha ni turpuki amanginang rak dohami di son dohot GMC nama lo madok pagajako GMC on suku kauma tunasidan non dituruni 50 tahun do umurnya lakon atik penau ngadong nama rumur di atas ni 50 tahun tong alakoma cikal bakal ni kor manen di huriata dung sidung 50 tahun borhak mahalaonan nom mangalamar karejo tupunguan nama doho tupunguan kor gloria aladong 2. Jadi perekrutan ni kor ama doho gloria donasi daon paima masuk tusi baru adong ma non GMC-on. Aunggo piga-piga naposo bulung dope dison. Atik tung boha adong naneng marhelahon nasida boy di suku kamuan non satokin nate. Niang gudang gua kana senior isod dotok personili lamtama trio amata dumanti situata nau bulak sia nau salah sama amang isodo nasida suara nama litingi suara tulwi amanginang topik ni mingguta sadarion debata situlu sada panopa saluhut Pitor Parzulu do nakaningan tatangihon sia jamitai taringo tumula ni nasanadong. Ia mula ni nasanadong ima debata. Ido didok disinakin dimula ni mulana ditopa debatama langit dohotanon. Mula ni nasanadong. Awal dari segala sesuatu adalah berasal dari Tuhan. Asa hape dang na adong nasonggok tubuh. Molo istilah ni bagian hita jawon ujuk-ujuk sudah ada inna molo di Jakarta songon nasiringgu bigi hata ujuk-ujukon. Dak pola hubot wah lapatan nyona laidok mazuo madok. Madok tiba-tiba sudah ada. Daung dang nasonggot adong portibio do nasaisina alai turpuk jamitai madok tangan ni debata nasun gogoido ubahen na menjadi portibio menjadi doho nasatinopana parbue ni bisuk ni debata bahwa dunia dan segala ciptaannya itu terjadi adalah berkat daripada ilmu Tuhan atau hikmat yang dimiliki oleh Allah, bukan hikmat yang dimiliki oleh manusia. Habis taran dohot hagugun ni debatado napatupahon saluhuk nai. Alani do banaya di doksi Paulus di rob 10 sadaya 30 songonon. Bagas naya tong hamoraon habis taran dohot parbinotoan ni debata.
naso hasigata do uhumna, naso habugasa do akka dalana. Alangkah dalamnya hikmat dan kekayaan Tuhan, bahwa hukumnya tidak terselami, jalan-jalannya juga tidak dapat diselami. Godang doa kapan dibisuk niamat dok, di tonga-tonga ni akka ilmu na tazalo manabaya kapar binoto atah di dok portibion terjadi alaniaka proses kimiawi na masa 4.500 miliar tahun nasalpu adong ninna terjadi akka hal-hal na tertentu terbentuk ma portibion 4.500 miliar tahun nasalpu. Alai turpuk jami tahun madok namasa portibion ditopa debatado naman opa dimula ni mulana ditopa debata langit do tanon dunia tidak terjadi dengan secara tiba-tiba dan juga tidak terjadi dengan secara yang disebut alani proses kimiawi. Takas do jelas didok diturpuki dimulana ditopa debata. Jadi dang na adong proses kimiawi na terjadi sian segi ilmu Alkitab tai alai betul-betul do debata na majadihon marhiti-hiti huasonai. Ditopa debata topa portibiodo cude akan natinopana sian naso adong gabe adong najut tadok di akka padohani creatio ex nihilo. Dari yang tidak ada menjadi ada. Daksian na adong gabe adong. Manang dang na berubah bentuk. Misalnya songonaka kursi podium dia na macam nata hudulino aingon adong di bagasa kuryaon sian hau gabe dirubah gabe kursi dirubah gabe podium doho taruk ni jabu doho lan akana asing dak songoni debata manopa dang creatio ex materia dang na adong materina alai sian na adong do ditopa debata saluhuna gabe majadi. Bagaimana Tuhan melakukan penciptaan ini itu adalah misteri Allah sendiri. Tidak cukup dalam, tidak cukup luas, dan tidak cukup tinggi ilmu dan otak manusia untuk menyelaah, menelami, memahami, tetapi hanya dapat dipahami dengan ilmu iman kita sendiri. Idoban na idok si Paulus bagas na iyatong hamoraon hapistaran parbinotoan ni debata so hasigata do uhumna so hadalanan akadalanna. Kita tidak dapat menyelami Allah dan tidak dapat kita memikirkannya dengan ilmu pikiran kita yang begitu pendek di hadapan Tuhan. Alai marhite-hite dia do pahamatai marhite-hite hapor siauta ido didok turpuk jamitai nak keningan. Dungi di turpuk jamitao didok do ia portibio masa dang ala ni hagogo ni solma didok di si hagogo oni todi ni debatado. Di ayat 2 didok holopiado portibion dangadong dison kehidupan, dangadong dison nebui nagabe menjadi sesuatu harapan. Alai todi hagogoon ni debatado mangaleho sodang do tangulua tu portibion. Au sugari dangadong hagogoon nai. Au sugari dang alani
kuaso ni debata tarulang do sudina. Seandainya roh Tuhan tidak berkeliling, seandainya roh Tuhan tidak menaungi dunia, seandainya roh Tuhan tidak memberikan kehidupan kepada dunia ini, maka dunia ini adalah dunia yang terbengkalai. Di dalamnya penuh dengan kematian. Dangadong hagugu onna tarulang dui. Molo kapat debisuk medok hira sohai nganak kiadu portibion alagok doin narasun di bagasana. Dung berproses pe merjuta-juta tahun asa adong akka pertumbuhan suasuanan doh akka kehidupan ninna. Jadi semakin memperjelas apa yang Alkitab katakan bahwa pada awalnya dunia ini tidak memiliki kehidupan dan tidak layak untuk didiami. Alai todini debatana mangareha-reapi. Roh Tuhan yang penuh dengan kekuasaan itulah yang memberikan kehidupan. Roh Tuhan yang penuh kekuasaan itulah yang memberikan terang. Roh Tuhan yang penuh dengan kekuasaan itulah yang memberikan dinamika kepada dunia ini sehingga dunia ini memperoleh kehidupan, memperoleh geliatnya, boleh berputar seperti yang kita alami saat ini. Alani dangadong hanguluan ia somar haroroan sia debata. Merhiti-hition ikon dapat tita dosa dah hapor siaon, poda hapor siaon, naik kuswad di bagasan rohata dohot di pikirata nama dok. Tanpa Allah dunia ini tidak memiliki kehidupan. Tanpa Tuhan manusia juga bukanlah apa-apa. Dia adalah sesuatu hanya merupakan benda mati. Holan alani debatado ubay tarbay mangulu hita. Holan alani debatado ubay nabuy hita marparsauran. Holan alani debatado ubay nabuy hita masih pakulingan. Holan alani debatado ubay nabuy hita marpikiran marroha dohot madalaton pardalanan ni ngulutaon. Namangihu turpuko madok jolo di pasiko debatado sude akka portibion dohot isina dungipe asa ditopa debata jolmai. Jolo di parade do sualuhuna akan natinopain di parade portibion dukpe asa sidungi ditopa majolma. Lapatanna bahwa dunia ini diciptakan oleh manusia, oleh Tuhan terlebih dahulu sebelum manusia. Lalu sesudah dunia ini layak untuk dihuni dan segala sesuatunya sudah Tuhan sediakan di sana, maka manusia diciptakan. Dak perjulo zolmai ditopa debata baru peasa portibion alai perjulo do portibion dohok nasai sina. Jolo di pasikok bosude baru peasa ditopa hita zolmon. Au cugari perjulo zolma ditopa dang binoto di diengananna. Rasong ribu roita habak kabangat esatabi rupani i. Alai soadong ujahan. Manang songon nidok ngi halak kita bata ulu nama rasong begu hita dak dangadong hasak kotan ni si majuja ngate. Alai perjolo do ditopa de bata portibion songon ojahat talabatan na aha. Tuhan tidak membiarkan manusia itu menjadi gelandangan. Tuhan tidak membiarkan manusia itu menjadi manusia yang terlantar. Tetapi dia mempersiapkan segala sesuatu. Songon na tua-tua ihuta lau pangulio geleng nga. Aladong benon na jolo iparadi jo sudia dorak so manguli gelekku hubangu jo saja busada. Utu orjo hau masatopap.
dungi dung marhasohotan ibai mamajai ileo tikar tiar sada hudut sada balanga sada manuk 2 boras 2 liter ba dungi muse lau mahamu isam mahamu majai jai da manakar-nakar mahamu isi ngauparade tipak tanu ulau muna jabu yang anam muna songonido de bata tungoluni jolma jolo tipak do ibain baru biasa evaluasi ta tutonga-tonga ni portibion jolo radedo sudah dibain ikon nyamat do sudah kaya nak koki nahutopai asa holat di tempatina sida portibion boy denggang nguluna neng mangan radia kapar bueni hau neng mangalang jagal na di bagasa naik go radia kadeke nama jirir do molo istilah nila buah batu daging meteran jaga luluk rade disiakan nama raya akabidong namar tonga-tonga langit ibarade sude jolo di pasikop sude asa adong inganata datung naso macai nang nanggonian kita sude bahasa nang nangon ata tuba aduh bahasa betapa tenangnya kita semua manusia dibuat oleh Tuhan. Jolo dengkado sude isaksihon Alkitab disaksihon buku deta nomor 132 ini tobak dengkado hauma pe dengkado narumata ratai dungi muse bulat tiurdo bitak pe tiurdo nang matani hari jolo dipa une ibana do sude dihita di parade portibion sude nai tujuan nak bahen nariko di ngoluni jolma apapun yang diciptakan oleh Tuhan di dalam dunia ini bumi dan segala isinya segala sesuatunya diciptakan oleh Tuhan demi kemaslahatan kita umat manusia ditopai baen narikot di ngoluni kita colma lao manarihon ngolut tahun dalam di debata sumariho kita na saya jujut tadok di hak Kristenota providensia de nina pemeliharaan Tuhan atas kehidupan kita jadi na di tonga-tonga nih portibion dalam rangka pemeliharaan Tuhan tungoluni jolma doi dalam rangka kemaslahatan umat manusia maka Tuhan menciptakan segala-galanya. Nah berpudi diturpuk dari ayat 26 sahak tu ayat 20 lui didok. Tedido jolma ditopa debata. Manusia ini diciptakan sangat unik, sangat beda dengan ciptaan-ciptaan lainnya. Bahasa tadi jolo di bait debatado maranganangan do molo tahira-hira taida diturpukon tatopa majolma tumiru rupata hirana jolo maranganangan do debata sahira sahalak arsitektur ibana rupani bohaman waing bainota songonoma tabain au sugari tau pamaho jolma ibana jolo ilukis ibana dora macai gabba macai denggan gabar jolma rupata songono do rupan debata songonon enna ibana rupani tumiru rupata tudus tu pangalahota jadi tumiru rupani debata istimewa jolo direncanahon ibana do bentuk ta anggo akan asing daw jadi ho si bahut inai terjadi si bahut ate jadi ho ulok kobra inai terjadi ulok kobra jadi ho manuk jabe inai terjadi manuk jabe danga dong idok ibacian dang jolo di merpikir pola holan ho hasoni barita nei do jadi ho horbo inai terjadi do adong si gagak duhut ate do naka namar masam-masami alai molo tu zolma jolo merenung do debata tatopa ma zolma tumiru rupata artina jolo ibani mana do siketsa
sketsa ni manusiaon ima sketsa wajah Tuhan rupani debata tumiru rupani debata ido didok di bagasan Alkitab tai. Memang di topa solmai jolo digana do sian bahan baku. Jadi molo solma creatio ex materia dua tong. Siap bahan baku do imana di topa hita di solma siang gabbo ate. Siang gabbo siap butak-butak. Jadi lu molo mula kita non tujabu markaca hita butak goho HP. Itu do notat tong. Gabbo do HP, ay gabbo do HP. Gabbo na pinarar ni debata. Ganu taida hita marsormina kita di kak markasa di jabuta boy madohonota gabbo ni debata dua HP. Natinopa ni debata. Siang gabbo do hita saluhuna kamanga kainang. Dang nasihat dia alani i marhite turpuhon na ikon manogio kita asa sadar do kita bahwa kita ini adalah butak-butak. Bahwa kita ini adalah gabbo, lumpur. Kita ini hanyalah debu. Alai di parar debata kita gabe istimewa di bagasan ngolutong. Tuhan membentuk gabe ulima rupata gabe songo debata mahita di turpuhon. Jadi ganup taida dongata solma ikut dohonota do huida debata di bagasan merhiti-hiti pardo pahami. Huida debata di bukimi. Huida debata merhiti-hiti ho. Asa molo di tonga-tonga ni ngolutaon songo kalak napor sia hita ikoboy do dohononi hita tu dongata aku melihat kemuliaan Tuhan berada di wajahmu, kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, kemuliaan Raja. Alannya ai rupani debata do di leo tu hita. Hata Ibrani ni rupani debata di dok Selem wajah rupa. HP hata damai sejahtera pe di Bibil tei merhata sianido salum. Jadi rupa ni debata HP rupa na damai do. Rupa na mangaleo kenyamanan do, rupa na mangaleon kedamaian do. Asa mulo sahati tanno na manginang di jebu tak padang merminggu amata do inang ba ikut terida matong rupani debata senyum manisi matong pasahat tamu tu damang dainang na di jauh bah asay torina huide Tuhan Yesus mekel madapot tonaw asay torina ay di bagasa buhitaw di leo debata rupana lapatanna rupa yang dengan damai sejahteranya. Ikut damai sejahtera. Songona matapat ditare sota amang siya turikan to songona damai do rohatta mulo taida nasida sak salasak ni nasida rupani songoniba rupani marsinodang marsahala pardo pahoni luar biasa. Jadi hola cia rupa di ida hitaon ikut takasdo patari dahonota makatidakon na memang natinopa ni debata kita. Alai dakola cia rupa didok tumiru rupa. Ai doho do didok tudos tu pangalahota. Para singata sianaka natinopa na asing didok dungi diobus semahosa hangoluon tububung ni igung na gabe martod di na mangolu maibana. Kerja keras do Tuhan manopasol maun. Diobus semahosa hangoluan tububung ni igung na setabi dang na paigung igukon. Ay memang itu di jamite ate. Tupar nianggoan ate. Dungi gawe martodi na mangolu ma ibana ninna rupani i. Labatan na aha Tuhani matransfer
ngoluna tu bagasang ngoluta. Tuhani mentransfer manongos todina tu bagasa todita. Asa ubay nagabi mangolu hita namiad do di bagasa dirita todini debata. Alani ido hita songo colma ditopa debata marparnianggoan marpakilalan dohok marroha marparnianggoan marpakilalan dohok marroha. Jadi mas saya sangat do solma ditopa debata. Dang lea nanggosa ada solmaon dang adong na lea ditopa debata alai sangat do. Molo raja do debata di tonga-tonga ni portibion, molo raja do Kristusi hita pe ditopa sangat do raja do hita. Jadi cocok go upama ni halak batak majou dongan na anak ni raja buru ni raja. Cocok kiedo. Jadi macai tabodo buru ni raja nami. Anak ni raja nami. Ninna rupani i. Ai raja do debata penguasa alam penguasa sudena tinopana jala bohina do sahalana todina do naditiruhon nadio bucot tu hita ubay nagabe marsahala hita marroha marpikiran dohot satabi bui mangulahon nama cai dengga. Jadi mau lihat ma dio puta si jolo-jolo tubuh sai adong akka padohani anak ni raja doau pahupu ni namora inna rupani tohodo hita na puna portibio dangi hita na puna portibio dangaong nasing dang dileo ni tu gaja dang dileo tu babiat alai dileo tu solmado portibion haru gaja pedo babiat iko mabiar romangida solma Allah di ida sahalani debata di ida bohini raja di si ido benda di dok dia perika molo naik tu harangan ikon ibainin na patung ni jolma ipudina atak boadong harimo sia pudi bah mengaratu hami do api merdela jolma nasainna labatan nak marsahala do kehidupan ni jolma sude hita akan nama caya hargano di tonga-tonga ni ngulut alani molo naik pajupak kita do akadongata huida sahalani raja di pardo pahamu. Aku melihat wajah raja. Aku melihat wajah Tuhan melalui wajahmu. Amanami nanami atong dia mananaeng dohonon ni turpuk jami taon. Tubagasa ngoluta si saon narion. Molo didok diturpuki ditaringot to taringot tu panopao ni. Mananaeng dohonota. Perzulu. Sotung marsobahita tu gana-ganaan. Sotung nasobahita tu akamateri na adong di tonga-tonga ni portibion. Unak tabay ni gabi debata ay debata dang materi. Debata hido na puna sana segala materi. Ang gosol marupani ibu hau isoba-soba opung inna tu hawon. Dang besong unietong. Alai debatado si sobaon. Edeni aka amata punguan namay nakin sangap do Jehovah si baut ikosongoni do. Ibana do Jehovah sasadasa gok sangap na do portibion gok sangap ni debatado tanoon ido panidangyon niya kamata na kaningan di edekori. Dakola sangap alay ibana do pardeng gabasa na jumadihon sudi aka namasa. Kok sangat mi debata. Jadi molo di pabuahon turpuko tuhita asa taingo do hola pasangapon debata di ngolutaon. Dungin na paduahon asa sadar kita hola buta do hita. Kita ini hanyalah diambil oleh Tuhan dari debu yang memiliki keterbatasannya. Alai di parar debata kita gabe sangap. Di parar debata kita. Siapakah aku ini Tuhan di hadapanmu? Engkau curahkan pada kami kuasamu. Ido nak kaningan edeni akka tamu naro sian HKBP Jatinegara.
Mulo parpesalme madok. Ay tungi se maaw. Manang tungi se majolmaya li Tuhan. Gabe di pararho. Apalaotik do. Di baeko para singamu. Sia jolmai ninna. Manusia menurut Daud hanya diciptakan oleh Tuhan. Hanya sedikit bedanya dari Allah sendiri. Apalaotik do para singamu. Sian aka jolma di baiko ali Tuhan ninna di Mazmur 8 ayat 5 sahat tualui. Otik do hasurungan ni debata di baik debata sia jolma. Lapatan na aha. Gok na boy ulahonon ni jolma na subui di ulahon akan atinopan na asing. Alani sadar kita bahwa kita ini adalah yang dihargai, yang diciptakan oleh Tuhan, mari kita tetap memuliakannya. Nabar budi nanang dohonon ni turpukon. Dangolo debata peluahon ihotihok ni holong nasiak kita. Ido tudu-tudu na pinabuan ni panopau ni bahwa Tuhan tetap akan mengikat dirinya kepada manusia dan manusia bumi ini tidak dapat terlepas daripada Tuhan. Alani toktong mahita marsigatung do debata taradu ti manang akan atinopan ni debata ay marhiti-hiti ido hita boy sonang mangulu di tonga-tonga ni portibi naok pinasaha ni Tuhan debata di hita. Amin martangnya kita. Jakuba debata manami di Banua Gijang mau lihat Tuhan di leoko di hami berita nauli pabuan eko kodo toktong sobaon nami ay jolma na pinararmo do hami gabe ula-ula na dumengkan sia studi na tinopam di portibion say patau mahami majamuton akka hinauli ni portibion na mapakorhod do itu tonga-tonga ni ngulu nami pasahaton nami do sudi nang ruas ni Huriam lumobi Huriam HKBP Reformanda Bandungon asa songon guarnai matutu na toktong masa di tonga-tonga ni Huriaon toktong memperbaharui diri memperbaharui ngulu haporsiaon na lam solhot lam matoras di bagasan haluaon nasiakwe kupasatay masudi amanami paddita parkalado nang ruasmo asa di bagasan hasadaon patupahon nadumenggan mamaritahon baritam naulii jaloma tangiang elihilik ngamion marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mau liate mariho Tuhan amin.